Dobry wieczór. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Witamy Was wszystkich. Dzisiaj witamy przede wszystkim, to jest to niesamowite w dzisiejszym spotkaniu, że witamy dzisiaj gości z kilku krajów zagranicznych. Więc dzisiaj spotykamy się zdecydowanie na konferencji, na takim spotkaniu międzynarodowym. Ja nazywam się Paulina Janusz i z ramienia Fundacji World Health Living witam Was wszystkich raz jeszcze bardzo serdecznie. Do Was serdeczna prośba, napiszcie proszę jedyneczkę na czacie, dajcie znać, czy nas dobrze widać, czy nas dobrze słychać. Dobrze. I moi drodzy, witam przede wszystkim w dniu dzisiejszym naszego dzisiejszego gościa, doktora honoris causa, który wypowie się dzisiaj w długo oczekiwanym, wyczekiwanym i zgłaszanym temacie właśnie przez Was, czyli w temacie racjonalnej suplementacji. A zanim dzisiaj zaczniemy, zanim oddam głos doktorowi, to pozwólcie, że ja kilka słów powiem w bardzo telegraficznym skrócie na temat tego, co robimy, jak robimy w naszej fundacji. Nasza fundacja World Health Living od ponad 8 lat realizuje projekty z zakresu zdrowia fizycznego i mentalnego. I działania te realizujemy poprzez cykliczne projekty i właśnie w ramach jednego z nich, w ramach Europejskiej Kampanii Społecznej Żyję Świadomie, tymże dzisiaj w formie online spotykamy się właśnie dzisiaj. W ramach właśnie tej kampanii realizujemy z udziałem wielu ekspertów z różnych dziedzin spotkania, wykłady online, wykłady na żywo i w ramach tych wykładów w sposób bardzo prosty dzielimy się bardzo praktyczną wiedzą. Nasza fundacja realizuje już po raz trzeci również program Świadomość Procentuje dla Ciebie i dla Twoich bliskich. Jest to jedyny bezpłatny program wsparcia mentalnego dla dzieci, dla młodzieży, dla rodziców i nauczycieli. Ja z tego miejsca serdecznie pozdrawiam wszystkie placówki szkolne, wszystkich uczestników. Jest nas w tej edycji już ponad 500 placówek szkolnych. Nasza fundacja swój program edukacyjny, jeszcze tak wspomnę, opiera właśnie na strategii 5S. Strategia 5S, czyli świadome odżywianie, sprawność fizyczna, suplementacja, taka mądra, naturalna, przemyślana, skuteczne oczyszczanie organizmu z toksyn oraz stress management, czyli praca z umysłem. I moi drodzy, ja korzystam dzisiaj z okazji do tego, żeby zaprosić Was również bardzo serdecznie do tego, żeby z ogromu bezpłatnej wiedzy, które przygotowujemy na naszych kanałach, na naszym podcaście, na naszym YouTubie czy na naszym blogu o zdrowiu, po prostu korzystać. I ci z Was, którzy jeszcze nie znają naszego podcastu Ogarnij Zdrowie, to ja Was zapraszam bardzo serdecznie do tego, żeby odsłuchać te odcinki, które dla Was przygotowujemy. To wywiady z różnorodnymi ekspertami. Jednym z takich ekspertów jest właśnie dr honoris causa Piotr Kardasz, który już na takie 3 odcinki w naszym studiu dał się namówić. I na dzisiaj jest to projekt, który realizujemy w języku polskim, natomiast już przygotowujemy się do tego, żeby ten projekt realizować w kolejnych językach z kolejnymi ekspertami z różnych krajów. I moi drodzy, zapraszam Was już tak kończąc mój dzisiejszy wstęp, zapraszam Was bardzo serdecznie do tego, żeby obserwować i śledzić nasze poczynania na kanałach w social mediach, dlatego że właśnie tam uchylamy rąbka tajemnicy wszystkich projektów, które przygotowujemy. To tam gęsto pokazujemy od kuchni, jak te projekty powstają. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do tego, żeby śledzić wszystkie wydarzenia przez nas organizowane. A w dniu dzisiejszym, moi drodzy, bez już zbędnych wstępów, zapraszam Was bardzo serdecznie do wysłuchania niezwykłego człowieka, doktora honoris causa Piotra Kardasza, z którym mam przyjemność już od ponad 8 lat bardzo blisko współpracować. I jest to niesamowity ekspert, który jest biologiem, pedagogiem, dziennikarzem, podróżnikiem od wielu dobrych lat, ale przede wszystkim, co mnie osobiście urzeka za każdym jednym razem, kiedy mam przyjemność spędzać czas z doktorem Kardaszem, to ta wiedza doktora Kardasza, która nie jest czysto teoretyczna, to jest wiedza, która jest podyktowana takim ogromnym połączeniem serduchem z naturą i ten, kto doktora zna bliżej, wie, że właśnie ta nierozerwalna więź z przyrodą jest bardzo, ale to bardzo silna. I co dla mnie osobiście jest bardzo cenne i bardzo istotne, doktor Kardasz potrafi czerpać z tej natury wszystko, co najlepsze.
I właśnie dzisiaj w tym temacie się wspólnie z Wami dzisiaj spotykamy. Ja życzę Wam fantastycznego spotkania, udanego spotkania z doktorem Hardaszem, także zachęcam, wyciągajcie swoje notatniki, bo wierzę, że naprawdę będzie co notować i jestem przekonana, że z tego dzisiejszego spotkania bardzo dużo nowych informacji dla Was wyciągniecie. A ja już teraz oddaję Was w dobre ręce Pana doktora. Dziękuję, bo uśmiechałem się ciągle, dlatego że myślałem, że to ja tylko dużo mówię, a pani podchodziła i nie dopuściła mnie do głosu. Oczywiście sytuacja jest o tyle sympatyczna. Teraz już oddaję Was w ręce doktora. Proszę. Szanowni Państwo, część z tego, co pani powiedziała, jest prawdą, dlatego że mój zawód jest moją pasją, więc ja się cieszę tym, co robię. Natomiast tego typu komplementy często mnie peszą, ponieważ każdy, kto wykonuje zawód, powinien go robić sercem. Tak powinien być świat zorganizowany. I myślę, że wielu ludzi tak postępuje, a jeżeli wy jesteście na drodze w połowie, to zmieńcie to, dlatego że łatwiej wam będzie również żyć, ciesząc się z własnej pracy. Tematem dzisiejszego spotkania jest świadoma suplementacja, czyli mówiąc dostosowana do wieku, do potrzeb, do sytuacji, przy analizie tego, co my spożywamy. Pani Paulina była uprzejma powiedzieć, że my, mówiąc, prowadzimy jakby edukację, sugerując 5 kroków. One są ważne i dla mnie najważniejsze 2 pierwsze kroki to poprawa pożywienia, bo trzeba je dostosować do naszych potrzeb i budowanie świadomości. Bo jeżeli będziecie mieli świadomość, że gdybyście jedli przetworzoną, mówiąc, żywność, to zdrowia za długo nie będziecie mogli mieć i cieszyć się nim. Więc to jest pierwsza sprawa. A życie również stało się statyczne, trzeba więcej ruchów wprowadzić i uzupełnić to, czego w pożywieniu nie ma. Jeżeli ktoś mnie pyta, dlaczego my się suplementujemy, czyli uzupełniamy skład tego, co jest w naszym pożywieniu, to powiem Państwu najkrócej, jak tylko można. Człowiek zaczął zmieniać i zmienia szybciej warunki środowiska i wartość uprawowych roślin w stosunku do tego, co on sam był w stanie się dostosować. W związku z czym mamy niedobory składników. Jeżeli historycznie sięgnąc tak zwane dowody paleontologiczne, okazuje się, że był taki etap mniej więcej 2 miliony lat temu, kiedy w pewnym obszarze człowiek zjadał mięso razem z kośćmi, podobnie jak zwierzęta drapieżne. A dzisiaj widzicie Państwo, że my mamy problem z zestawieniem akurat tego pokarmu. Postaliśmy się, mówiąc jakoś, zbieraczami owoców. I ta w zasadzie zasada powrotu do proporcji, że 65% powinny być warzywa i owoce, a niewiele oprócz 10% produkcji mięsnej byłaby właściwa, choć nie dla wszystkich, bo wiadomo, że jak ktoś wykonuje ciężką pracę fizyczną, czyli sportowcem, to białko powinno być na wyższym poziomie. Chcę tylko powiedzieć, że analiza tzw. diet ogólnych na świecie dowiodła, że jedną z najlepszych diet jest dieta śródziemnomorska. A zatem przechodząc do świadomej suplementacji, postaram się Państwu powiedzieć, że tymi składnikami, których nam ciągle brakuje, są witaminy i minerały. Sumarycznie około 60, mówiąc, substancji, a witamin 4, mówiąc, rozpuszczalne w tłuszczach i 8 nierozpuszczalnych. Otóż macie Państwo witaminy rozpuszczalne A, D i K. Na razie nie mówię o ich właściwościach. Każda z nich coś wnosi. No może tylko powiem, że witamina E jest zwana witaminą młodości, a każdy chciałby się odmłodzić. Wobec tego, gdybyśmy powiedzieli, dla kogo ona jest bardziej potrzebna, to mimo tego, że kobieta i mężczyzna potrzebuje mniej więcej tyle samo witamin, to w wieku na przykład 60+, kobiety powinny sięgnąć częściej po właśnie te tak zwane dla kobiet. Witamina A i E w tym przypadku, a także D powinna być preferowana. Jeżeli mówimy o witaminach z grupy B, zwróćcie Państwo uwagę, często mamy kłopoty z nazewnictwem, bo B7 to jest biotyna, a czasami mówimy witamina H. Kwas foliowy to jest B9. No w każdym razie wiemy, o jakie witaminy H. Ale za chwilę dowiecie się, gdzie i w jakim produkcie możemy je znaleźć. I teraz jeszcze chwilę o mikro- i makroelementach. Zaraz dowiecie się, dlaczego one są tak ważne. Makroelementy to są te pierwiastki: magnez, potas, fosfor, sól, chlor i siarka.
Ja wymienię tylko potrzebę tych dwóch, bo każdy wymagałby wnikliwej analizy, ale pamiętajcie, że potas i sód to jest tak zwana pompa sodowo-potasowa. Wchłanianie pokarmów, przekazywanie składników odżywczych, ale również przepływ impulsu nerwowego zależy od nich, więc to jest niezwykle istotne. Natomiast mikroelementy, cynk, żelazo, fluor, selen, mangan, miedź, jod czy molibden, chrom są koenzymami. Co to znaczy? Wyobraźcie sobie, że sama wątroba produkuje ponad 580 enzymów. Część ta zasadnicza to jest białko, natomiast aktywatorem jest albo witamina, albo mikroelement. Na przykład może być to cynk czy selen. I w tym momencie, kiedy go brakuje, część reakcji jakiejś nie przebiega, czyli my nie wykonujemy czynności potrzebnych koniecznie dla naszego organizmu. I dlatego trzeba to uzupełnić, a więc suplementare, od łacińskiego słowa uzupełnić. Zwróćcie Państwo uwagę, gdzie te witaminy możemy znaleźć. Ale te obrazki, które na tak zwanym kole wyświetlają się u Was, mogą Państwu powiedzieć, gdzie która witamina, co to oznacza. Zacznijmy może od witaminy B1. Widzicie Państwo, w jakich tutaj owocach, czy na przykład w chlebie, czy w szparagach możemy znaleźć witaminę B1, ale obrazek mówi, te 3 punkciki, to znaczy równocześnie regeneracja tkanki. Układ przede wszystkim dotyczy to naszego mózgu, czyli układu nerwowego, a także serca. Tu widzimy baterię, to znaczy, że chodzi o energię i znów reakcję dotyczącą regeneracji naszego organizmu. Troszeczkę ten obraz mi się przesunął, więc nie widzę tego obrazu, a Państwo może go widzicie. Widzicie znów, to jest oczywiście energia. Tutaj mówimy o centralnym układzie nerwowym, a tu jest kopia naszego DNA, czyli prawidłowa regeneracja organizmu wedle kodu genetycznego. To jest oczywiście witamina D3, czyli niacyna. I chcę Państwu powiedzieć przynajmniej o niej. Widzicie skład produktów, które nam dostarczają, ale kiedy jej zabraknie, to ogólnie mówiąc cały układ hormonalny i nerwowy u nas, mówiąc inaczej, nieprawidłowo pracuje. Czyli my źle się czujemy, nie wiemy dlaczego. Choćby dlatego, że brakuje jednej z tych witamin. Witamina B5 znów, na przykład awokado jest czytelnym owocem, pomidor również. I widzicie Państwo, działa to oczywiście na układ nerwowy, również na naszą odporność, ale również na serce. I wreszcie dochodzimy do witaminy B6, która odpowiada za 100 reakcji w naszym organizmie. Mówiąc, bez niej wiele procesów się nie odbywa. I wpływa ona również na układ krwionośny, tutaj widzimy na układ hormonalny i układ nerwowy. Kolejna witamina, grupa, to jest witamina B7, skład chociażby szpinak i marchew. Również widzimy, że centralny układ nerwowy, regeneracja i rozwój, nasza płodność, mówiąc inaczej, rozwój akurat płodu, nie tylko generalnie mówiąc życie. I witamina B9. Czytelne rośliny, chociaż widzimy tutaj sałatę, szparagi czy awokado. Oczywiście znów właściwe odczytywanie kodu genetycznego, wpływ na rozwój, mówiąc płodu, ale także na nasz układ nerwowy. Podobna historia tutaj. Układ nerwowy, nasze DNA i układ krwionośny. Chociażby tutaj możemy zauważyć, że tofu jest jednym z tych składników, które dla nas byłoby przydatne w suplementacji naturalnej, czyli wraz z pokarmem, ale jeżeli brakuje, można sięgnąć po witaminę wyselekcjonowaną. Najlepiej jednak z pełnowartościową żywnością. Chcę tylko Państwu powiedzieć, że uprawa współczesna roślin niestety nie gwarantuje nam pełnej wartości tych witamin i w związku z tym ta potrzeba uzupełnienia jest konieczna. Dochodzimy do witaminy D, czyli rozpuszczalnej w tłuszczu. Widzicie układ kostny, stawy, regeneracja, komórki i odporność. Również witamina A, E rozpuszczalna w tłuszczu. W jakich roślinach, w oleju czy nawet w kiwi ją znajdujemy? I zwróćcie Państwo uwagę, odporność, wzrok i równowaga w organizmie. Układ krwionośny, witamina K, układ ruchu i także serce. I wreszcie na samym końcu mamy witaminę A, czyli dba o odporność, na wzrok i także, mówiąc, centralny układ nerwowy.
charakterystyka ogólna tego, jeżeli Państwo sobie jesteście w stanie zapamiętać albo robić wizerunek tego obrazu, to łatwiej Wam będzie kompletować pokarmy, które są nośnikami witaminy czystej. Pamiętajcie tylko, że jeżeli kupujecie w markecie, to często nawet wartościowa żywność jest przechowywana i ona już nigdy nie ma takiej wartości, jak powinna być świeża. Zbliżamy się oczywiście do zimy i będzie coraz trudniej o tak zwane świeże owoce. Póki jesteście w stanie jeść świeże, czyńcie to. Przechodzimy wreszcie do minerałów. I tutaj też bardzo czytelny obraz. W jakim produkcie możemy znaleźć wapń, chlor, miedź? Widzicie Państwo, że orzechy i owoce morza, żelazo oczywiście w jajach i w szpinaku, w rybach i w grzybach, dobrze się to skompletowało w nazwie, mamy jod. K widzimy, że również nawet w ziarnach kawy. Magnez oczywiście w zbożach czy w innej roślinie. Czosnek na przykład mangan. Sód widzimy, że w mleku, ale nawet w makaronie. I wreszcie fosfor, selen, cynk, czytelne. Tutaj oczywiście widzimy wątróbkę, ale widzimy również jakąś roślinę. I wreszcie wapń. Zarówno w roślinach, mówiąc akurat z grupy krochwasola, czyli strączkowych, ale także w nabiale. Przejdźmy zatem dalej. Rola w organizmie. Ja już wcześniej powiedziałem, że one decydują o aktywacji pewnych procesów. One są koenzymami w organizmie, czyli mówiąc, aktywują enzymy. Wszystkie procesy w naszym organizmie, zacznijmy od oddychania, odżywiania, trawienia, są warunkowane enzymami. Na przykład, jeżeli zjemy jakikolwiek pokarm i go nie strawimy, bo enzymy są nieaktywne, bo nie ma aktywatora w postaci witamin i mikroelementów, to wiecie Państwo, że nic z tego dla organizmu nam nie przybędzie. Wreszcie mówimy o zapatrzeniu, od czego jest uzależnione. Oczywiście od wieku, od diety dotychczasowej. Jeżeli ktoś się odchudzał, to jest w największej potrzebie uzupełnienia tego, czego brakowało, zwłaszcza tych witamin, ale również składników właściwych. Od jakości dotychczasowego pożywienia, no i oczywiście, jeżeli ktoś już jest chory, to dbałość o uzupełnienie zarówno makro, mikroelementów i zdrowej żywności, czystej żywności jest konieczna. Powiedziałem o aktywności fizycznej. Sportowiec i ktoś, kto fizycznie pracuje, potrzebuje większej ilości energii. Wobec tego bardziej, mówiąc, wartościowy powinien być jego posiłek. Ale zwróćcie Państwo uwagę, tam gdzie jest wysoka temperatura w jakimś klimacie, to człowiek nie potrzebuje takiej ilości energii, mówiąc cieplnej, jak w kraju na przykład podbiegunowym. Więc jego żywność musi być dopasowana do środowiska i w zasadzie tłuszcz w tym momencie jest bardziej potrzebny tym, który w chłodniejszym klimacie, bo on jest akurat energetyczny. Tu chciałbym powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy, żebyście Państwo często pewne nawyki wymuszone obecnością niepożądanych mikroorganizmów w naszym organizmie nie mylili. Na przykład, jeżeli u nas znajdą się grzyby, chociażby z typu drożdżaki, one kradną nam cukier i nam się wydaje, że nasz organizm podpowiada nam, co mamy jeść, czyli ciągle cukier. Oczywiście to jest pomyłka i trzeba by najpierw zdiagnozować, co jest powodem takiego nieuzasadnionego smaku na jeden typ tylko pokarmu. I wreszcie, kto jest szczególnie narażony na niedobory witamin i składników mineralnych. Chcę powiedzieć, że ogólnie, jeszcze raz to powtórzę, osoby, które już akurat w ciężkich warunkach żyły, ale przede wszystkim te, które od czegoś są uzależnione albo były niedożywione z różnych powodów. Co ważne, również w większej ilości składników odżywczych potrzebuje ktoś, kto jest rekonwalescentem. W zasadzie choroba została oddalona, ale on musi powrócić do zdrowia i odbudować struktury, które zostały, mówiąc, upośledzone w swojej funkcji. I tutaj nasuwa się jeszcze jedna konieczność odpowiedzi na pytanie, jak to się ma w stosunku do płci. I chcę Państwu powiedzieć, że generalnie wszystkie składniki powinny być równo traktowane. Jak wiemy wykładnie, podobnie jest z kobietami. Tyle tylko, że kobiety są w gorszej sytuacji.
one dają życie. One, mówiąc inaczej, nawet do okresu aktywności hormonalnej, ale i później, one są w gorszej sytuacji niż mężczyźni. Co prawda, mówi się, że one przynajmniej 2 czynniki mają łagodzące funkcjonowanie w takim współczesnym świecie. Po pierwsze, że mają estrogeny, które są antyoksydantem, czyli przeciwdziałają, mówiąc, czynnikom chorobotwórczym, powiedzmy, które powodują nadmiar aktywności tlenu, które postarza organizm. I to jest ważne, ale to nie dzieje się przez cały czas. U mężczyzn, i to też panowie pamiętajcie, że wy nie macie menopauzy, ale wy zmieniacie swoją hormonalność od mniej więcej 32 roku. O 1 stopień spada wam hormon każdego roku. Oczywiście mężczyzna 90-letni ma jeszcze hormony męskie, tylko nie tyle co 30-letni. I to się da wyczuć po jego aktywności, po jego energetyce. Wobec tego, jeżeli chcemy, mówiąc inaczej, być bardziej aktywny w jakiejkolwiek sferze naszego życia, to trzeba to uzupełnić, tylko nie przesadzać. Z 90-latka nie zrobicie 15-latka. Więc w tym momencie nie należy, tracić umysłu, tylko rozsądnie się zachować. I powiem tylko tyle, że dla kobiet witamina B2 jest bardziej pożądana, ponieważ ona wpływa po prostu bezpośrednio na urodę, ale także wpływa na wzrok. Witamina B5, czyli kwas pantotenowy, likwiduje zmarszczki. No a jeżeli brakuje estrogenów, to te zmarszczki mogą się pojawić. B7, czyli biotyna, skóra, włosy, paznokcie. No kto nie chciałby mieć ładnych włosów? Na ogół kobiety mają lepsze włosy niż mężczyźni. I, przepraszam, nie mają takiej łysiny jak mężczyźni, ale włosy ładne są lepsze od przeciętnych. I wreszcie witamina B9. Regeneracja i narządy rodne. Młode kobiety potrzebują jej więcej, ale również te, które są po menopauzie, żeby, mówiąc inaczej, ten narząd funkcjonował i żeby stanów, mówiąc, infekcyjnych nie było. I wreszcie cynk jest potrzebny również dla skóry i włosów. Natomiast selen zdecydowanie większej ilości potrzebują mężczyźni. Spermatogeneza dla przykładu, ale nie tylko. Również wcześniej witamina B12, ale także makro i mikroelementów. Żelazo, potas, magnez, czy również kobalt są potrzebne, bo mięśnie u mężczyzn z natury są większe, a zwłaszcza jeżeli ktoś uprawia sport, nie tylko po prostu wykonuje więcej tak zwanych fizycznych czynności, to te wspomniane przeze mnie mikro i makroelementy są jemu bardziej potrzebne. I teraz przechodzimy do porównania tego, co zrobiono w badaniach bezpośrednich, analizując w bogatych krajach przeciętna wartość żywności. Ona z roku na rok spada. Jeżeli popatrzycie na rok 38 2020, to są zmiany gigantyczne. Jeżeli mówimy o zmianie minus 74% w stosunku do magnezu, na przykład w marchewce, czy też również chociażby w bananach, to jest oczywiście mniej, ale weźmy dla przykładu witaminę C, której brakuje już w tej chwili 53%. To znaczy, że świat szybko zaczyna ubożeć pod względem wartości pożywienia, więc my nie tylko musimy się suplementować, bo jest moda, tylko jest to konieczność dla odzyskania normalnej funkcji życiowych. I wreszcie, z czego wynikają niedobory? I tutaj bardziej dokładnie powiem. Proszę sobie wyobrazić, że dominuje dzisiaj w świecie uprawa, mówiąc, intensywna. Roślin tych, do których nasz organizm został dostosowany, zostało tylko na świecie średnio 30 kilka procent, ale więcej z nich rośnie w puszczach tropikalnych, czyli my praktycznie dzikich roślin do konsumpcji nie mamy. My je uprawiamy. Ja nie mówię, że tylko aspekt ekonomiczny decydował, żeby z pola zebrać więcej produktów, ale potrzebuje się nawozy, herbicydy, pestycydy i to zmienia profil. Co ważne, że jeżeli nawet ktoś uprawia rośliny po to, żeby były paszą dla zwierząt, to następuje kumulacja przynajmniej 4, a czasami do 80 razy więcej w mięśniach zwierząt, które to zjadły. A jeżeli my jemy mięso, to w tym momencie kumulacja zanieczyszczeń, które były w glebie, skumuluje się u nas zdecydowanie więcej niż u zwierząt. Dlatego mięso czerwone jest jednym z najgorszych, mówiąc, pokarmów. I co ważne, my często popełniamy błąd nie tylko przy konsumpcji mięsa, ale przy każdym produkcie, że spieszymy się z jedzeniem. A ślina i zęby są po to, żeby po prostu pokroić maksymalnie do rozdrobnienia, po to, żeby ślina rozpoczęła proces trawienia. Bo jeżeli na przykład kęsów mięsa nie potrawimy,
przeżujemy, to w żołądku kwas solny nie zmaceruje powierzchni, żeby pepsyna mogła to trawić. Jeżeli przejdzie to z kwaśnego środowiska, gdzie pH wynosi 2 do 7, mówiąc pH, czyli w jelicie cienkim, to w tym momencie ta część nie przerzuca, nie zostaje trawiona. I problem nie polega na tym, że my mamy mniej tego pożywienia dla siebie, ale ta reszta jest traktowana jako pożywienie przez bakterie gnilne, na przykład Clostridium proteus. I tylko ona spada, a pierwszym takim oznakiem tego, że my mamy gnilny proces, jest utrata krótkiej pamięci, czyli patrzymy na obraz w telewizji, jest znana aktorka, my doskonale znamy i zapomnieliśmy nazwisko. Po 5 minutach przychodzi pamięć, ale to świadczy, że trzeba już coś z własnym organizmem zrobić. I kolejna rzecz, jak uzupełnić witaminy i składniki? No odpowiedź sama się nasuwa. Zacząć porządkować dietę. Więc dieta harwardzka jest jedną z lepiej opisanych i ona mówi o proporcjach. Ja mówię o drugiej diecie, śródziemnomorskiej, która, jak się okazuje, lepiej służy mężczyznom, zwłaszcza jeśli chodzi o likwidację wagi ciała. Kobiety, stosując tą samą dietę, mają tylko 50% takich efektów jak mężczyźni. Okazuje się, że jednak kobietom jest łatwiej osiągnąć coś, nawet w tym aspekcie, ponieważ one są bardziej zdyscyplinowane. Profesor Ornisz w Stanach Zjednoczonych zrobił taki test na ludziach, którzy leczyli się, mówiąc na nadmiar tłuszczu, czyli z otyłości, no i rezultaty były fatalne. I jeżeli zebrał kobiety i powiedział, co mają robić, one poszły do domów, to 90% wiernie robiło to, co im polecono. Mężczyźni, jeżeli nie zostali razem, gdzieś zgrupowani, nie mieli motywacji wspólnej, to nie robili tego. I zapytacie Państwo, dlaczego? Przecież mężczyzna i kobieta ma też rozum. Otóż mężczyźni potrzebują walczyć. Jeżeli mają kolegę, który stosuje dietę, to on musi to samo robić. Jeżeli idzie na przykład na fitness, to on też to zrobi. Po prostu to jest normalna, wojownicza nasza natura. I w ten sposób od strony psychicznej można człowiekowi pomóc w takich sytuacjach. Oparta oczywiście na dobrze przyswajanych składnikach. Ja mniej więcej powiedziałem o 2 grupach, czyli ta harwardzka polega na tym, że sugerują, aby mięso nie stanowiło więcej niż 10% i przede wszystkim, żeby minimalizować mięso czerwone, bo ono, mówiąc w kategoriach wartości, jest w najgorszym stanie. Owoce morza są zdecydowanie lepsze. Ryby jak najbardziej, ale warzyw i owoców sumarycznie powinniśmy zjadać, zwłaszcza jeżeli one są świeże, a nawet jeżeli one są przechowane, one i tak mają większą wartość niż, mówiąc, produkty mięsne, czyli 65%. Przy czym warzyw więcej niż owoców. Zapytacie Państwo dlaczego? Oczywiście mikroelementy, witaminy, a zwłaszcza mówiąc antyoksydanty, czyli nieodżywcze składniki, flawony, antocjany i beta-karotyny to są czynniki, które przed stanem zapalnym, mówiąc przed starzeniem się naszego organizmu nas bronią. Czyli im bardziej kolorowa żywność, w tym przypadku ona jest dla nas bardziej odpowiednia, bo jest nośnikiem właśnie tych antyoksydantów. I wreszcie dochodzimy do tego, jak racjonalnie zacząć się suplementować. Każdy z suplementów, które Państwo widzicie, ma swoją rolę do spełnienia. I chcę teraz powiedzieć, patrząc na to, nic nie znalazło się tutaj przypadkowo. Mało tego, my jeszcze do tej pory staramy się lukę, która się znajduje między poszczególnymi suplementami, wypełniać. Nie dlatego, że mnożymy suplementy. Jest realna potrzeba, mówiąc komplementarnego uzupełniania czegoś, czego nie da się do końca jednym suplementem załatwić. Natomiast jednym z najbardziej skomplikowanych suplementów jest suplement akurat na dzień i na noc. I chcę Państwu powiedzieć, że krótko, ten pierwszy psychomotorykę naszą reguluje, czyli naszą sprawność w ciągu dnia. Okazuje się, i to jest chyba wydarzenie bez precedensu, produkt ten już dzisiaj ma historię 10 lat, ale prace trwały znacznie więcej nad jego przygotowaniem, żeby można go było zarejestrować. Natomiast ja analizując wszystko, rzeczywiście jestem dzieckiem natury. Ja urodziłem się przy lesie, wychowałem się niemalże w lesie, ale przede wszystkim mam naturę człowieka, który czuje mądrość przyrody. I poświęciłem całe moje życie kolejnym dyscyplinom, które poznawałem po to, żeby zdobyć tą wiedzę. Na dokładkę jeszcze tym, którzy po raz pierwszy nie słyszą, chcę Państwu powiedzieć, że jeździłem po świecie, praktycznie z kontynentu na kontynent.
i docierałem do ludzi, którzy z cywilizacją prawie nie mają nic. I okazuje się, że oni są zdrowi, oni się cieszą życiem, mimo tego, że nic nie mają. To świadczy, że tak zwany dobrostan współczesnej cywilizacji, który daje nam wiele, powoduje również niepotrzebną konkurencję i my również tracimy nasze zdrowie, bo porównujemy się z kimś, kto ma jeszcze więcej i chcemy mieć jeszcze więcej. Biegamy, a zabieganie, mówiąc inaczej, niekoniecznie pozwala nam zadbać o naszą kondycję psychiczną. I teraz przechodzimy do produktu, który jest nieodzowny dla każdego. Okazuje się, że witamina C nie jest produkowana przez nasz organizm. Oczywiście większość witamin mamy w niedostatku. Na przykład witamina D powinna być produkowana przez nasz organizm w promieniach słonecznych, ale nawet gdyby uwzględnić obecność pyłu zawieszonego, to jej dostatecznie nie będzie. W każdym bądź razie w niektórych obszarach świata brakuje przynajmniej 70%. Mówię oczywiście o witaminie D, a z witaminą C jest tak, że w ogóle my możemy ją tylko zdobyć od roślin. Wobec tego ta witamina jest kluczowa. Przede wszystkim na zbudowania nowego białka, dla regeneracji tkanki. Jest ona jednym z najważniejszych antyoksydantów, czyli czynników przeciwko stanom zapalnym. Ale co ważne, że ta witamina to nie tylko kwas askorbinowy, on jest stłem biologicznym, czyli z wszystkim, co znajduje się w roślinie, która jest nośnikiem takiej witaminy C. I ta witamina C jest skompletowana z 3 najbardziej naturalnych i kompletnych roślin z tłem biologicznym. Co to znaczy tło biologiczne? Wymienię konkretnie. Kwas askorbinowy i do tego przede wszystkim rutyna, kwas liponowy, karoten, likopen, witamina B2, witamina B6, magnez i cynk. Jeżeli brakuje któregoś z tych składników, ona się nie wchłania w dostatecznej ilości. I cóż z tego, że my na przykład połkniemy kapsułkę, z której mamy tylko 2%, mówiąc tak zwanej przyswojenia, bo to się nazywa przyswajalność. Wobec tego ten produkt jest praktycznie niemal w 100% przyswajalny, bo jest camu, czyli Murcaria dubia, łacińska nazwa, roślina rosnąca tylko w Amazonii, do tego acerola i dzika róża, która przy okazji jest rośliną fitoremediacyjną, a na temat fitoremediacji chyba będziemy musieli mieć kolejne oczywiście spotkanie. Tu oczywiście mówimy o witaminie C w pudrze i skład Państwo widzicie. Natomiast chcę Państwu powiedzieć jedną rzecz. Dlaczego myśmy wprowadzili tą witaminę? Otóż okazuje się, że tło biologiczne z innego środowiska pozwala przenieść pewne makroelementy, które jeszcze przy tej witaminie tworzą lukę. Czyli jeżeli jednego dnia zażywacie witaminę w płynie, to dobrze jest zażyć tę witaminę następnego dnia, bo ona wypełnia lukę pewnymi mikroelementami. Na przykład z jagody acai, które są jednym z najlepszych antyoksydantów, czyli mówiąc przeciwko stanom zapalnym, czy kłącze kurkumy, a więc dostajemy coś, czego dotychczas nie mieliśmy. To jest też witamina C, ale ona musi być idealnie dobrana, żeby była, mówiąc, przyswajalna, czyli miała przyswajalność na poziomie 90 kilku procent. Ta i ta. Natomiast składy przy okazji tych uzupełniających czynników, jak na przykład borówka czerwona, czy dzika róża, czy owoce amli, proszę Państwa, to jest dodatkowe uzupełnienie czegoś, czego w organizmie nam brakuje. Wreszcie Majbach. To jest oczywiście produkt wysokiej wartości dla naszego organizmu. Gdybym chciał go scharakteryzować, to jest, mówiąc inaczej, konglomerat zawierający komplet niezbędnych witamin, minerałów oraz cennych ekstraktów owocowych i warzywnych, ale tworzących unikatową kompozycję zgodną z zasadami synergizmu, czyli one się uzupełniają prawie idealnie. W skład tego suplementu przede wszystkim moja krew wchodzi sok z buraka cinkowego, sok z owoców czarnej porzeczki i owoców czerwonych winogron, a ponadto ekstrakt z owoców aceroli, liści szpinaku oraz specjalna formuła uzupełniająca o witaminę A, D, C i kompleks witamin z grupy B, a także cynk, miedź, mangan, selen i jod. I oczywiście te ekstrakty z liści szpinaku wraz z owocami aceroli dostarczają ogromnej ilości cennej witaminy C, która wspomaga wchłanianie żelaza, a bez tego praktycznie nie jest transportowany tlen po organizmie. Ale krew to nie tylko tlen, to rozprowadzenie składników odżywczych i proszę pamiętać, że również wpływ na naszą odporność. Jeżeli nasza krew się porządkuje, to my przeciwdziałamy
Dzięki temu suplementowi możliwości, mówiąc, infekcji, ale równocześnie lepiej rozprowadzamy tlen po organizmie. Co ważne, tworzą się limfocyty T, te, które tworzą natural killers, czyli tak zwane szybko działające białko likwidujące niepożądanego gościa w naszym organizmie. I tu jest dygresja do tego, że każdego dnia jakiś infekcjent chce się do naszego organizmu dostać. Oczywiście najczęściej przez usta, czyli przez nasz przełyk. To są jednokomórkowe organizmy, to są bakterie, wirusy, które nawet trudno powiedzieć wirus, żeby był pełną komórką, ale tak naprawdę pierwotniaki czy też grzyby. I w tym momencie one zabierają nam pokarm, ale pozostawiają swoje, mówiąc wprost, metabolity, ładnie się to nazywa, ale swoje odchody, które utrudniają pracę naszym bakteriom. A bakterie nasze, proszę pamiętać, nie są odpalane. Ich rola polega na tym, że jeżeli rozpoczyna się proces trawienny, to ich fermentacja wytwarza energię po to, żeby mięta lepiej pracowały. I one tworzą środowisko tak zwanych trzech funkcji metabolicznej, mówiąc inaczej, fizjologicznej i ochronnej. Czyli w tym momencie w jelicie kształtuje się 80% naszej odporności. MyBlood jest tym czynnikiem, który właśnie warunkuje naszą odporność i warto po ten produkt sięgać. No oczywiście Liquid Gold, to przede wszystkim chodzi o to, żeby mieć witaminę D, która jest rozpuszczalna w tłuszczach. Tu został skompletowany zestaw tłuszczy aż 13 po to, żeby ustabilizować go i uodpornić nawet na promienie słoneczne czy na temperaturę. Bo proszę pamiętać, że jednym z najlepszych tłuszczy jest tłuszcz lniany, ale jego wrażliwość jest nawet nie na temperaturę, na samo światło. I on w tym momencie zmienia proporcje. Jeżeli proporcja jest 1 do 3, do 1 do 5, omega-3 do omega-6, to jest jeszcze wszystko w porządku, ale każda obróbka termiczna może powodować do 15. I ten tłuszcz zamiast być dla nas czynnikiem potrzebnym, staje się substancją trującą. Dlatego chodziło o to, żeby pochodzenia roślinnego, pochodzącą przede wszystkim z porostu, witaminę D3, tutaj rozpuścić. Witamina K2 została pozyskana oczywiście z natto, czyli z fermentowanej soi, która występuje de facto tylko w Japonii, bo jest na specjalnych polach jeszcze pokrytych muślinem, żeby pył z Azji nie przedostał się i nie było, mówiąc, modyfikowanej krzyżówki roślinnością. Ta jest niezastąpiona i niewiele jej potrzeba, ale jest kluczowa dla funkcjonowania naszego organizmu. Tu widzicie oczywiście skład, ja wymieniłem te oleje, pozostałe składniki, naturalna witamina D3 pozyskana czasami może być z wodorostów, czasami z porostu. No i w tym momencie pozostałe tak zwane tło dla tej witaminy. Wreszcie Fizi-Easy. To, szanowni państwo, są produkty, które też zostały uzupełnione. Głównie chodziło o wapń, witaminę D3. Jeśli chodzi o materiał energetyczny, on jest bogaty, bo oprócz kompleksu witamin B, tam mamy guaranę, tam cytrycę, mamy kofeinę. Proporcja oczywiście, nie muszę jej przypominać. Chcę tylko państwu powiedzieć, że do tego jeszcze dochodzi magnez z kompletem witamin z grupy B i potas. Ten produkt i przede wszystkim energetyczny są jednymi z najbardziej potrzebnych. No oczywiście elektrolity, potas i sód, przepływ impulsu nerwowego i wchłanianie pokarmu także. Ale nie byłoby sensu wprowadzać coś takiego, gdyby nam się nie udało skorzystać z pewnej, mówiąc, innowacji czy odkrycia, sposobu na błyskawiczne przekazanie czegoś, co jest rozpuszczalne. Mianowicie biopeperin, czyli pozyskanie z pieprzu czynnika, który pozwala w stosunku do normalnej treści pokarmowej wchłonąć go w ciągu, mówiąc, kilku minut. W rzeczywistości chodzi o nawet do 1,5 godziny, on jest po drugiej stronie, mówiąc, bariery wchłaniania. Nasz pokarm, jeżeli my go zjemy, na przykład o tej porze, to on jest przygotowany przez nasz układ pokarmowy przez 24 godziny do tego, żeby, mówiąc, po pełnym strawieniu, oby tak się stało, być wchłonięty żyłą wrotną do wątroby. Wątroba jeszcze analizuje, co tam się znajduje, przekazuje to do serca. To jest pompa generalna, która małym obiegiem
dostarcza do tego tlenu i w tym momencie ten pokarm, oby był czysty, wraz z tlenem jest rozprowadzany przez układ krwionośny. Pamiętajcie Państwo, że krwi mamy 5 litrów, ale krew komunikuje się z limfą, której mamy 20 litrów. Te dwa układy, limfatyczny i krwionośny, odpowiadają za dostarczenie składników odżywczych kompletnych do każdej komórki, ale zwrotnie odbierają to i to później krew jest filtrowana w nerkach. Widzicie Państwo, ten produkt pozwala szybko uzupełnić coś, co dotychczas działo się zbyt późno, a czasami tych składników, zwłaszcza potasu, magnezu, czy też czynników, które podnoszą naszą sprawność fizyczną, jak na przykład guarana czy schisandra, która jest adaptogenna, czyli cytrynid jest adaptogenny. On nie tylko, że dodaje nam energii, ale nasze zmysły lepiej pracują. Więc dlatego te suplementy mają swój sens. I dochodzimy do takiego punktu kulminacyjnego. Ja zostałem dzisiaj poproszony, żeby mówić wolniej, ale wiedzą Państwo, ja się cieszę, kiedy mogę mówić i często mówię, nie chcę powiedzieć, że się egzaltuję, ale się cieszę. No w każdym razie mówię szybciej. Nie wiem, czy nie za szybko, Pani Paulino, więc w tej chwili zwolnię, bo doszliśmy do punktu kulminacyjnego. Na 10-lecie wprowadziliśmy coś wyjątkowego, czyli 10 produktów, które najprościej mówiąc wprowadzają pewną rewolucję na naszym rynku. Oczywiście w pozytywnym tego słowa znaczeniu, bo rewolucja najczęściej mówiąc powodowała ścięcie głów i innych rzeczy. Tutaj chodzi o pozytywną zmianę. Przede wszystkim, żeby sięgnąć po adaptogenne substancje, czyli takie, które w organizmie powodują regulację. Adaptogen to jest coś, co przede wszystkim moduluje, zwiększa energetyczność, poprawia i organizm przyjmuje tę substancję dotąd, dopóki jest potrzebna, a nadwyżkę jest w stanie usuwać. Chcę tylko Państwu powiedzieć, że za chwilę, jeżeli się dowiecie o takich produktach, które są jednotematyczne, one powinny być przyjmowane z jakimś bardziej skomplikowanym wartościowym suplementem, bo one są komplementarne, czyli działają lepiej w towarzystwie. Państwo chyba doświadczyliście, że na jakąś dobrą imprezę w solo się źle idzie, lepiej z kimś. Nasz organizm też odczuwa coś takiego, że w pewnych okolicznościach chce towarzystwa. Otóż zacznijmy od aszwagandy. Roślina jest modna w ostatnim czasie, ale chcę Państwu powiedzieć, że to jest roślina, którą nazywamy witanią ospałą. Roślina, która należy do bobowatych, wyrasta nawet do 12 metrów, czyli ma stronki, natomiast substancja, którą ona dysponuje, przede wszystkim poprawia samopoczucie, naszą stronę psychiczną, fizyczną i przede wszystkim daje nam odporność na stres. Z czym łączyć? I to jest najważniejsze, żebyście zapamiętali. Jeżeli chcecie, żeby skutecznie działała, to z Duolife na dzień i Probactilardi. Te 3 suplementy sprawniej pozwolą mi to włączyć. Gdybym jeszcze jedną chciał, to MyBlock prawie każdemu suplementowi służy. Ale te najlepiej służą aszwagandzie, żeby była przyswajana. Astaxantyna, która jest Hematococcus proviaris, to jest taki glon maluteńki, kolorowy mocno, pobudza układ odpornościowy, ma właściwości przeciwzapalne i antyoksydacyjne. Łączyć należy proimmuno, Borelis, Probactilardi i witaminą C, zarówno w formie płynnej, jak i w formie, mówiąc, pudrowej. I wreszcie bardzo ważna roślina berberyna, dotąd nieznana. Berberys jest rośliną znaną, ale okazuje się, że nikt nie zwracał do niedawna uwagi na jego korzenie, bo tam są jakby takie zgrubienia, gdzie współpracowały z tą rośliną bakterie. Zgromadziła się część substancji i ta zawartość akurat tego korzenia kontroluje poziom glukozy w organizmie i cholesterolu. Z cholesterolem większość ludzi dzisiaj ma problem. A więc zarówno przeciw cukrzycy, przeciw cholesterolowi, działa też przeciwbólowo. I teraz jest alternatywą dla dotąd stosowanej, ale wycofywanej monokoliny K. Ona też pochodziła z natury, ale nie wiem, dlaczego zaczęto ją wycofywać i w tej chwili ta berberyna jest czynnikiem, który może być przydatny. Łączyć ją należy z prosugar i proholterol. I wreszcie fantastyczna roślina cytrynid chiński. Ja mógłbym opowiadać na jej temat, bo byłem w miejscu jej wyrastania. Chcę tylko opowiedzieć taką króciutką historię, że w Azji, jeżeli kiedyś polowano, dzisiaj oczywiście to jest zwierzę na wymarciu, tygrys syberyjski,
to wybierali się mężczyźni, biorąc ze sobą kilogram suszonych owoców mówiąc sisandry, czyli cytryca, i on był w stanie przez 2 tygodnie pozwolić im przeżyć, bo wodę mieli z śniegu. Ale co ważne, że lepiej słyszeli, lepiej widzieli, mówiąc inaczej, nie czuli tak głodu. Jeżeli mieli nadmiar tłuszczu, to w sposób bezpieczny się go traciło. Nie chciałbym, żebyście Państwo zrozumieli, że cytrycy należy się odchudzać. To wszystko z rozsądkiem. Działa adaptogennie, czyli jest to adaptogen i nie obawiajmy się, choć dawki są określone. Nie przedawkowujcie. W tym przypadku 41 mg to jest taka norma, gdzie nawet mówiąc osobie w wadze około 100 kg powinna wystarczyć. Dobrze, działa on adaptogennie, to już powiedziałem, antyoksydacyjnie, czyli mówiąc inaczej, spowalnia też proces starzenia, aktywuje nasze narządy zmysłów. Łączyć należy z MyBand, Duolife dzień i Probactilarni. I wreszcie witamina D3. I to chcę Państwu powiedzieć, że ta witamina, którą myśmy dotychczas nie proponowali, nadal będzie wartościowa, bo na ogół witamina D3 z K2, MK7 razem działa. Natomiast o ile często brakuje nam więcej witaminy D3, to witamina K w nadstanie może nam szkodzić. W związku z tym u osób, zwłaszcza 60+, żeby, mówiąc, nie tylko nie było osteoporozy, żeby sprawniej funkcjonować, to można właśnie zażywać w tej chwili komplementarnie kapsułkę, oczywiście z tym olejem pierwszym albo z jakimkolwiek innym olejem. Ja już nawet nie podaję suplementu, tylko najprościej mówiąc, możemy ją bezpośrednio. Olej starnowski jest fantastyczny i przy okazji chcę powiedzieć, że on jeszcze razem z tą witaminą C działa tonująco przeciw alergiom. I wreszcie, co ważne, że ta kapsułka jest z tapioki, jest to taka perełka olejowa, tam nie ma niczego sztucznego, to jest absolutnie sama natura. Kudzu to jest ołowiec łatkowaty, rewelacja, roślina, która działa oczyszczająco, ułatwia oczywiście uwolnienie się z wszelkiego rodzaju uzależnień. Nie chcę powiedzieć z nałogów, ale świadomie mówię uzależnień, wycisza emocje. Oczywiście z Proselect bardzo dobrze się łączy Probigren, Probactilarni, aloesem i chlorofilem. Ja króciutko o niej powiedziałem, będzie czas, kiedy rozwinę, bo ta roślina naprawdę wymaga większej rekomendacji. Widzicie Państwo, że również jest korzeń z tego kudzu. Wreszcie Makameyeni, Araukanie. To jest takie plemię, które 1864 roku było nieznane cywilizacji. Oni oczywiście byli blisko Peruwian, ale Peruwianie, ponieważ oni żyli powyżej 3000 metrów nad poziomem morza, nie wiedzieli praktycznie o nim. I oczywiście dopiero cywilizacja europejska, a w zasadzie, mówiąc, zakonnicy dotarli do nich. Zdłubiająca historia. Mają 17 roślin, które gwarantują zdrowie. Makameyeni jest zażywana przez kobiety i mężczyzn w określonych proporcjach i co ważne, ta sama roślina ku zdumieniu farmaceutów i lekarzy służy jednej i drugiej płci. Wydawać by się mogło, że to jest niemożliwe, a najważniejsze jest to, że pomaga zachować aktywność seksualną, energię i płodność, zarówno u mężczyzn, jak i kobiet. A więc przerost prostaty u tamtych mężczyzn nie istnieje. Kobiety, mówiąc inaczej, nie mają, mówiąc, menopauzy kłopotliwej. A więc widzicie Państwo, coś się dzieje. Ja nie radziłbym garściami zażywać, ale mogę tym sugerować. No oczywiście z czym łączyć? Z Duo Day, z cytrycem, ashwagandą, z żeńszeniem i kolagenem. A więc widzicie Państwo, komplet też znakomity. I wreszcie dochodzimy do melatoniny. No wiedzą Państwo, że to jest hormon, który usprawnia nasze zasypianie. Nie wolno też jej zażywać w normalnym trybie, bo zażywając to przez pół godziny przed, mówiąc, kłopotliwym dotąd zaśnięciem, więcej niż 1 mg. Natomiast jeżeli przed podróżą, to możecie zwiększyć dawkę i po podróży, bo jeżeli jest to duża odległość tak zwanej strefy, mówiąc czasowej, to może być kłopot. I tak naprawdę łączyć ją należy z Duolife i Prorelaxinem. I wreszcie mamy spirulinę. To jest coś genialnego. Chcę Państwu powiedzieć, że to jest silica. I z nią trzeba uważać, bo ona ma właściwości genialne, a przedawkowanie jest też niedobre, bo zapewne słyszeliście, jak się, mówiąc, nałożą silnicę, to zatruwają wodę. Czyli mówię, czynnika,
któregoś za dużo, to zmiana chemii w ogóle w środowiskowej, zwłaszcza w wodzie. I na przykład są śnięte ryby, życie się mówiąc, ale przede wszystkim dlatego, że one tworzą, rozwijając się doskonale w świetle, na powierzchni warstwy, gdzie słońce nie dociera głębiej, więc proces gliny się uruchamia. I teraz spirulina działa kontrolnie na masę ciała, więc łatwiej jest pozbyć się, mówiąc, nadwagi. Poprawia odporność i działa na choroby. No oczywiście łączymy znów z tak komplementarnym czynnikiem, przede wszystkim w tym przypadku z proimmuno, Borelis Pro, Prolaxidem, Proselektem i Slim Shake'em. Możemy oczywiście łączyć. I na koniec leczenia, które nie potrzebuje specjalnej rekomendacji, chcę tylko powiedzieć, że nam się udało również w oparciu o wnikliwe badania połączyć, mówiąc, 3 rosyjski i amerykański. Oczywiście one czymś się różnią, ale w sumie one poprawiają metabolizm organizmu. Działa korzystnie na naszą witalność, koncentrację, libido i z czym łączyć leczenie. Jeżeli ma być wchłonięty, to z Duolife dzień, z My Blood, chlorofil i protein shake. Te akurat suplementy będą ułatwiały, mówimy, przyswajalność, czyli wchłonięcie tego do organizmu. Termin naukowy bioprzyswajalność mówi, że coś powinno się wchłonąć w 100%. W większości przypadków, jeżeli, słuchajcie Państwo, w naszych posiłkach nie ma składników, choćby takich, jak Państwu mówiłem, witaminy, mikroelementy, wchłanianie jest upośledzone. Jeżeli nie ma na przykład sodu i potasu, tej pompy sodowo-potasowej nie ma. Jest te mikroelementy, o których na początku mówiłem, w kontekście nawet tego produktu mają znaczenie, bo on jest fantastyczny, a jeżeli mamy zaburzenie z tamtego powodu, no to wszystko się nie wchłonie. Zatem to nie jest tak, że suplementacja jest czymś wymuszonym, bo ktoś chce Państwa namówić, żebyście kupili. Świat dzisiejszy przyspieszył zmiany i jeszcze raz powtórzę, my nie jesteśmy w stanie tak szybko dostosować się do zmian, które wprowadzamy w środowisku. A w tej chwili cywilizacja przyspieszyła z technologią, której już nie kontrolujemy. Dawniej mówiliśmy o smogu chemicznym, dzisiaj mówimy o magnetycznym i naprawdę do końca nie wiemy, jak on jest negatywny, choć wiemy, że jest. W każdym razie Państwu życzę, żebyście się nie przejmowali niczym, sięgając po mądre suplementy, wyciszenie emocji. Pamiętajcie, że uśmiech na twarzy, życzliwość człowieka i odczekanie, że wszystko, co jest złe, się zmieni. Ja zawsze powracam w takiej sytuacji do nauki jednego z mistrzów medycyny chińskiej, który mi powiedział, czy jest dobrze, czy jest źle, ty się nie martw, bo to się zmieni. I tak w życiu jest. Czekajcie na dobry czas, ale sprzyjajcie, żeby on się zmienił. Między innymi zmieniając dietę i dbając o swoje zdrowie. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia. To jest taka propozycja, żebyście, jeżeli Wam się ten program spodobał, mówiąc inaczej, zasilili go kawą. Oczywiście nie chodzi o kawę. Przyznam szczerze, że ja kawy nie piję, choć zapach nie lubię, ja wolę herbatę, ale chodzi o to, że my non-profit działamy, żeby dotrzeć do ludzi, gdzie jest trudno dotrzeć. Staramy się powiększać grono naszych odbiorców i mówiąc, ta symboliczna kawa zasili fundusze fundacji World Healthy Living Foundation. Dziękuję Państwu za uwagę i zachęcam do polubienia nas. Moi drodzy, ja mam gorącą nadzieję, że przeprowadzony tutaj w dniu dzisiejszym bardzo, ale to bardzo gęsty webinar z udziałem doktora honoris causa Piotra Kardasza podobał Wam się. Mam ogromną nadzieję, że Wasze notatniki są wypełnione po brzegi. Ja na koniec dodam, że takie konferencje w ramach kampanii społecznej Żyję Świadomie organizujemy w różnych miastach w Polsce, również poza granicami kraju. I zachęcam Was bardzo serdecznie do tego, żeby śledzić konferencje, które organizujemy na żywo na naszej stronie internetowej WHLF w zakładce konferencje. I nawiązując do tego, o czym mówił doktor, czyli do polubienia, raz jeszcze zapraszam Was serdecznie do tego, abyście wspólnie z nami dołączyli do naszych social mediów po to, żeby być na bieżąco, po to, żeby śledzić od kuchni to wszystko, co dla Was przygotowujemy, ale przede wszystkim po to, żeby dostawać
najświeższe informacje na temat zdrowia. Ja ze swojej strony serdeczne dzięki wielkie za Wasz udział, za Wasze tak liczne uczestnictwo i Panie doktorze serdeczne, ogromne dzięki wielkie po raz kolejny za spotkanie się z nami w takiej formie. A ja dziękuję, że mogłem się z Państwem spotkać. To jest dla mnie radość, kiedy dzielę się swoją, mówiąc, wiedzą. No, mądre słowo, ale nie chcę też doświadczeniem. Chcę tylko Państwu przy okazji powiedzieć, że wszystkie zasady, które Wam przekazuję, ja również w swoim życiu stosuję. Myślę, że to jest najlepsza rekomendacja tego, że można o zdrowie zadbać. I nie chcę wyliczyć sobie lat, ale w każdym bądź razie wiek upływa, lata płyną, a ja się nadal młodo czuję. Dziękuję Państwu za uwagę i zachęcam do kolejnego spotkania. Dzięki wielkie raz jeszcze za Waszą obecność, za Wasz udział i do zobaczenia na kolejnych spotkaniach i na kolejnych eventach.